Hello ma'am, good morning. Handak matang nong nini mamang da meitei gi luhongbagi matang da aduga makoina seliba dress tu meitei gi phijol oiba aduga daram maduna meitei Christian niti haib tare meitei na Christian chatpa aduga dress tu na meitei gi oiba adu ai gi wakhanda di kaisu kai dena khali kai gi noiba kanda da Christian dharma se western gi kambuna anamba oina chali pithibi mafum khuding da Christian lai aduga makhoi gi dress code se kamai tawge da blazer coat kumba formen adumba formality oiba formen gi kano sing je set laga ngasagi makhoina church ka ba lining laison tawba dharma sandok pasida adumba dress code oina tawbani na aduga church ka ba sida adumba fijon set pani na ngasai khoina chu church ka ba matamda dagi di lining laison tawba matamda adugumba fijon oina tawraga di ngasai chanabi amoina ukibaduna aigi wakaloni aduna ngasai na khoi gi moi di tai punba coat lipa blazer kano tawbuduna en fajabagi mong amazu oina ubududa aduda oina chatprai na khale aduna khoina adumba lit pase tangai fadabra kaina haibagi mong ni aduna kana gumba mana hairiba dharma da sakraba matungda mana adugi dress sekadabni adu selodabni haibagi kaino thudopadi leitabra na khale laksaningi wofam di dress to natabida kana gumamna aigi mangda natraga ina wa batarba matamda aina aigi dharma du thado ga doma adom atopa dharma ma da sakhiba matamda maruina khoi maitai gi hairase ai jauji maitai oina laidi ai lining thau sanamai apokpa manglai noi lali ko noi lali iban maitai moina akhoi gi dum lai minarpagi khoi brahman kangbu gi krishna gi adigi siba gi dum loina tinadna dum laidana ado ai jauji krishan changdore ai jawa batare maitai da dum laidana natraga brahman da dum laidana ai gi awabas ko ya de ai gi mangda natraga kana gumum na harakna masina phaba tare na aina convert tawren khallajiba kristan da ada aina kristan da convert tawbu matamda ai se jum anoba ma sarga convert tawgodoira natraga aina hana leramba jum du ge dum convert tawgodoira aina hana leramba yum du ge dum convert tawge haba targa di aina lalamba ai gi pari purina ai gi imai pana lalamba dharma lain thoksana mai apokpa laimren si de bising adagi di imai moinu gi keno sing du lokthokkodoira thugai ga dorira adu ita noina adu lokthokani thugai gani yum da thamroi hai targa di nakhoi ji kamai thoge da kuki de gen sathiba maitai macha moe noi kuki de gen sathiba ha kuki di moi kristan chalazu ha singu songi kangbu ji kristan ni aduni dani yang ponti moi di maitai macha mayam chuchampu da leigiba more da leigiba cycle da madi kapopi da leigiba maitai macha kristan chapa kangbu du kuki na noi kristan ni noi khoyam matani dharma cha manai ha aina noi set torga thamgi deba maitai mu uraga noi talakhiba adu maitai na kristan chalaba kangbu nakhoina hayeng karima thongdo wathom da nakhoina kuki gi jum mai thaba tangthokpa ngamgudraba maitai masa amana kristan changar matungda adugi maitai masa kristan changba aduna dingam moe kainoi moigi thamoida wakhalon da i da maitai masa amagi oiba adumba kaino tingdo minungsi leiba pukchen chawba kaino ma i du yawarga dum leibina adunga moe kuki na kristan orga di adu talakane ha talakane ba yengdeba yengsiang oiba object hangarang nam tai duti northeast kristan dharma ji nagaland ni khwaidagi hen sangi ji mizoram changi ni ado kuki kristan ya laidu moi punari ji di kristan masen khana da ya de have lai ponti hindu masen khanari muslim masen khanari pitri mafum khuding da noi tawri ha luri di kamain tawge have da aina aigi mangda laga sumain tawre pari puri na piramba laning laison gi kano bok khoi phajana khangdri adugi khangdaba khoina mu atop dharma ma da mu chongchilaga atop dharma gi laning laison gi probab adu da mu pa bai sidi imana thama pan napuraga ima ipana kan honraga ai che pokpiraga i last mai ba kaw bagi thabuk tudi tawning de hai tare aduna ne aina haijaning se dress code tudi kaisuna te tawbudabu aina dharma ma da convert tawbu matam na sai gi lain thoksana mai apopa laimren se debi imai mu sing lokthok ko doira thugai ga doira adu thugai ga di na khoi je maitai masa mo jarga su kuki de gen sathie tare ko kuki de gen sathie tare noi